Moi roztōmili, ô to żech wyndziōł, no to już bydzie prawie dwa tydnie tymu, ale spōmniołech se, jak przi wyndzoku dycki sie chłopi schodzili, jak sie zeszli, to ô czym wyrzōndzali, a dzisiej wōm wyrzōndzym taki dialog, co wyrzōndzali trzech chłopi przi wyndzoku, jak sie zeszli po delszym czasie. Witej, Francek. Na jo cie witōm, Józef. Bywōmy chałupa w chałupie, a widzymy sie roz za tydziyń. No a wiysz, takowne czasy prziszły. Jo mōm kamratōw, kerych widzym już ino na pogrzebach, a powiym ci, że to je ganz straszne. To wiysz, że ja. Ty, a rzeknij mi, gdo hajcuje, że tak szumnie wōnio po dziedzinie? Wiysz co, tyż żech nad tym szpekulyrowoł, ale niy wiym. To tak, jakby gdosik wciepowoł pod blachę jakeś wōniawe drzewo, baj z gruszki. A jako wiysz, że to je gruszka? Na bo mōj starzik, jak wyndzili we wyndzoku, to dycki iny gruszkōm, trześniōm lebo ucherkōm. Ja, ja, mosz recht, tyż se spōminōm, jak to wōniało po dziedzinie. Ty, podziwej sie, hany na kopcu sie cosi kurzi. Gdosik hajcuje, niy idzie ta wōń tam z tela? Tam bywo Edama, hej, a ôn przeca dycki wyndziōł przed godnimi świyntami. Spōminosz? Sie mu roz wyndzok chyciōł, bo my chlastali, tyn bimber ôd Wacka ze Sztreki. Toć pamiyntōm. W tyn czas była sumeryja jak pierōn. Byłyby nas baby w tyn czas pozabijały, a jeszcze chciały zwōnić po fajermōnōw. Wiysz co, jo mōm pōł litra schowane w szopce, weznym sztamperle, a pōdź, przyndymy sie tam do Edy, dyć to niy ma daleko. Tōż dobre, iny muszym rzyc babie, że idym, bo sie bydzie starać, a wyzwaniać, kany żech je. Dobre, to rzeknij i, że idymy do tego Edy cosi posprawować, baj traktor, że go niy poradzi zapuścić, cosi wymyślisz. Tōż, a ty co rzekniesz babie? Ô mie sie niy staryj. Moja je na szkubaczkach u ciotki Bijoczki. Jerōnie, to mosz szczynści. Na witej, Eda. Jezeryna, chłopi, witejcie. Wiedzieliście, kany prziś, kaj sie z wyndzoka fachluje jako z kōmina. Człowiecze, na tak to wōnio isto po całej dziedzinie, że my sie musieli podziwać, kaj gdo robi jaki fajer, a gor co poli. Tōż, jo jako dycki trześnie, a gruszkã, jako mie nauczyli starziczek. Ja spōminōm se twojigo starziczka, dycki my gōnili kole wyndzoka, a ôn nōm wyrzōndzoł roztōmajte historyje, a iny wciepowoł do fajera kōnski drzewa. Ja, a to je furt tyn sōm wyndzok. Tyn sōm, iny żech musioł kanał posprawować, a dać tam cegły, bo ta ziym dycki klynkła, a musiołech to furt a furt robić na nowo. A drzewo mosz swoi? Wiysz co, ja, latoś żech musioł urznōńć porã gałynzi na gruszce, bo mi tak kozali elektrykorze, bo ône siōngały na druty, a jedną trześnia na zogrodzie mi pobuloł wiater. Wiycie, jak roz w lecie tak fest fukało. Ja wiym, spōminōm se. Mi w tyn czas dachōwki pościepowało ze stodoły. Tōż widzicie sami, że drzewa mōm godnie, isto na wyndzyni na dwa roki. Ja wiym, ja, bo takownego drzewa to je szkoda wciepować do cyntralnioka, a pod blachę. To je grzych. Lepszy, coby tym wyndzić, coby dymym połechtać te wszyjske boczki. Tōż furt cie to bawi, to wyndzyni. Na wiysz co, swoi je swoi. Jak to potym baba wciepie do polywki, to to je ganz inakszy to wōnio, a wajecznica na wyndzōnym boczku rano w niedzielã to już je u mie tradycyj. Doczkejcie, bo mi to jakoś niy chce goreć. Wciepiym ze dwa kōnski, a polejym wōm fajnacki śliwowice, co żech jōm dostoł ôd mojigo kamrata z Morawy, z kerym żech kiesi robiōł we werku. My tyż cosik mōmy w kapsie, podziwej sie. Jezeryna, tōż dobre. Zima je, to se mogymy dać po sztamperli, no ni? Tōż toć, iny wiysz co, raczy wlezymy kańsik za wiater. Pōdźmy tukej do szopki, aspōń nas moja baba niy bydzie widzieć. A wyście co babōm prawili, że kaj idziecie? Moja je na szkubaczkach. A jo żech prawiōł, że idymy ci traktor sprawować. Tōż dobre, to na zdrowi, chłopi, niych sie darzi. Dobre to mosz, połechtało w karku, to je śliwowica, jak sie patrzi. A to miynso ci wōnio tak, że mi sie go ganz chce. Tōż dobre, doczkej, urznym kōnsek boczku, a dōm ôto na gnotek, już sie to wyndzi 7 godzin, trzeba to sprugować, no ni? Kurde, to mosz fajnacki. No, a miękkutki to mosz. Długo żeś to peklowoł? Na dwa tydnie we szpajsce. A co tam dowosz, że to je taki dobre? Na, dowōm tam knobloch, sól, bobkowy listek, żebyczki, pieprz, a angielski ziele. Chłopi, weźcie se po kōnsku, a pōdźmy do szopki, trzeba poloć na drugi klepeto. Ja, to je to. To je to, co mi chybiało już ôd downa. Ciepły kōnsek boczku z wyndzŏka, a sztamperla dobrej śliwowice. Toś mi zrobił radość, Eda. Wiecie co, chłopi, przi wyndzŏku bych mōg stoć a i tydziyń. A wiecie czymu? Na ni, bo po mie baba cały dziyń nic niy chce. Bo wiy, że niy poradzym daleko ôd wyndzŏka ôdyńść, bo trzeba wachować fajera, a dziwać sie na to miynso. Ty wiysz co, Eda, to jŏ bych tak poradził niy tydziyń, ale miesiōnc wyndzić, bo bych mioł aspōń spokōj ôd mojij Hanki. Tōż, chłopi, po jednym, za ty nasze paniczki. Pōdźcie, przegryzymy po kōnsku boczku, bo wiycie, mōj starzik dycki prawili tak, że kiej sie pije gorzołkã, to trzeba na niōm wciepać cosik masnego. Moja starka prawili ganc tak samo. Niy wiym jako wy, chłopi, ale jŏ już mōm w gębie niebo. Niebo bydziesz mioł, jak se tyn boczek zapijesz dobrōm gorzołeczkōm. Tōż zdrowi, teroz za tych naszych starzikōw, a za stareczki. Wiycie co, chłopi? Jŏ se myślym, że to trzeba pomału wyciōngać. To już je isto dobre. Eda, tymu już nic niy chybiŏ. To je tak dobre, że cie za to muszã ganc pochwolić. Biercie po kōnsku z gnotka, a idymy sie schować zaś do szopki. Tōż lyj, teroz za to, że my sie tukej zeszli. Chłopi, wiycie co wōm rzeknym? Muszymy se kożdy postawić wyndzok. Ty już, Eda, mosz, ale my dwa muszymy, bo inakszy sie niy zyndymy pospołu. Mosz ganc recht. Przi wyndzoku to je taki folklor, co go ludzie niy słyszeli, a niy widzieli nigdy w żywocie. A ty już zaś ô tym folklorze. Na wiysz co ja, bo synek mi ô to wykłodoł, że folklor to je bez mala w tyn czas, kiej sie zyndōm baj trze chłopi, tak jako my tukej, a wyrzōndzajōm pospołu ganc ô wszyskim, bo wiedzōm, że sōm sami, a że żodyn sie na nich niy dziwo, ani ich niy posłucho. A jak sie na nas podziwo twoja baba? A to już niy ma folklor, to już je bez mala folkloryzm. Eda, raczy polyj, bo zaczynosz drzistać, a bulczysz jak babuś w mydlinach. Tōż zdrowi, teroz za nasze paniczki, coby niy były takowne przeciwne. Chłopi, muszym ty boczki, a miynso już pomału wyciōngać z wyndzoka. Muszym go wyciōngnōńć na gnotek, bo to już je uwyndzōne. Jedyn boczek my ci zeżrali, a flaszka je prōzno. Doczkejcie, zazwōniym babie, że już je uwyndzōne, a niych na to prziniesie jakōmś miskã. Ale nas tukej niy ma, dobre? Ôna gupio niy ma. Wszymła se przeca, że jak bydym wyndził trześniōm a gruszkōm, to bydzie wōniać na pōł dziedziny, a jacysi kamracio a przociele na isto przidōm. Hōnym, ôdeprz tōm flaszkã a polyj. Syncy, jŏ was widzym. Na witej. Tyś je furt tako, jak cie pamiyntōm, kiej my chodzili na muzyki. Dobre, dobre, niy cukruj mi, stary, miynso bierym do miski. Ale niy hejnōm cosik. Tukej mocie szumny kōnsek boczku, co ôn wōm styknie na tōm flaszkã, co jōm mocie kańsik schowanōm. Ja, dziynka, wypijymy, a idymy ku chałupie. Tōż, jŏ se myślym, a ty, stary, już tyż pōdź. Ja, dobre, przidym chnet. Lejymy? Lyj, a tyn boczek rzeż, boch dostoł głōd jak pierōn. Flaszkã wypijymy, boczek dojymy, a kożdy se bydzie drepsił krajuszkiym ku chałupie. Za jakisi czas sie zyndymy u mie, postawiym se wyndzok, a wierzcie mi, że sie tak pochowiymy, że moja niy bydzie wiedzieć, że moja se bydzie myśleć, że je iny jŏ przi wyndzoku. Baby niy ôcyganisz. Niy ôcyganisz. Ôna dycki bydzie wiedzieć, że jak chłop wyndzi, to jacysi kamracio sie dycki nōndōm. Roztōmili, tak to ci trzo kamracio wyrzōndzali przi wyndzoku. Jak sie wōm to moje drzistani podobo, jak to mocie radzi, to mi dejcie palec do wyrchu. Subskrybujcie mōj kanał, mocie taki dwa ôbrozki. Jedyn ôbrozek to je film, na kery was pozywōm, a drugi ôbrozek to je pytka, co byście subskrybowali mōj kanał. Niych ta naszo cieszyńsko rzecz idzie do świata. Miejcie sie fajnie, niych sie wōm darzi.